Æja, Birgir. Það er enni Chess of Dark. Já. Þetta er að fara, þetta er að detta í 27. þátt. Já. Það er alveg tölur, maður. Mér finnst þess að við höfum byrjað í gær. Já, við erum að halda, þetta er hálfs og sammæli, cirka. Já, cirka. Og bara rétt að byrja. Já, já, nóg eftir, og þetta verður líka bara skemmtilega og skemmtilega. Sko, ég ræði ekki til tónlistina hérna, en þetta er svo hátt. Þarna, já, flottur. Já, þú veist, við erum að fá Þorstein Guðmundsson í kvöld. Já. Það bara... Ég var ótrúlega að hissa hvað hann að... Ég vissi hann alltaf myndi koma, sko, en ég var hissa hvað hann tók vel í þetta, en hann segist vera gaman skáknur. Já, það er hérna... Það er ánöld þeirra og maður líka... Maður hefur síðan tefla upp á riskjánum. Maður hefur síðan tefla nefnilega, sko, aðna, þegar hann vann skákinni er anstækinn og stóð hann í sketsinu manna. Já, svo var hann að rifi fleiri góða, já, við komum betur en það eftir. Þetta verður geggjað þáttir í kvöld og ég er mjög spenntur. Fyrsti leikari sem við fáum. Já, fyrsti af vonandi mörgum. Já, klálega. Og ef við rennum fljótt bara yfir nokkra stundsæla. Já, mér langar að taka, sko, ég var aðeins að grúska í dag. Og, sko, ég mælu með fyrir alla, sko, vefsýnir til þessi á kemi.is. Já, elska kemi. Og ég ætla bara aðeins að renna yfir bara hvað er að bjóða, sko. Og það fyrsta sem við langar að nefna er að hver er ekki lent í því að það sé mís á heimilegjum? Já, já. Þeir eru með 25% afslátt af beitustöð. Ok. Sem að ég konnaði strax beint úr vinnunum og fór að köpa þetta. Já, já. Svo vantaði mig líka tunnutrillu. En ég veit reyndar ekki hvað það er. En þeir eru að bjóða okkur með afslætti. Ok. Og svo er það ferðasettið, af og ferðasettið sem ég verða þess að nefna. Því að manstu, ég fór út um daginn. Já. Og þá er eitt ferðasett, kostar 500 kall. Ok. Og inn í þessu er gríma, hanskar og klútar. Nei, já, og klútar. Mm. Og ég tók þetta ekki að mér alltaf ferðina. Nei, ég er hérna... Og þeir eru upp á háls, þeir eru tunga háls, ég held ég. Beð eftir að kíkja upp á hálsana og tryggja mér tunnudrilli á hana. Og þannig að þeir seljast upp, þannig að hver fyrir sig. Og hérna, svo erum við sjálfsögum með AHA, vistvætt ferðamóti. Og þeir græða þetta bara heima dyrum. Ég heldur betur, og þeir eru ennþá með þetta tilbúsingar þar um senst að þetta á Ion Hotel. 40.000 kall, gisting fyrir 2 með öllu. Er það ekki bara gjöf eða? Jú, það er bara gjöf. Þetta er áhrif á þetta hótel. En það er annað sem ég þarf að nefna. Já, aðna, ég ræð ekkert við þetta, ja. Ég sagði, hvernig kemur drónasendingin? Þannig að þeir eru alltaf að byrja að senda heim með dróna. Mm. Þú ert of nálað flugvöllinn. Við erum of nálað flugvöllinn. Já, flugumferð, það er bannað. Já, þannig að við meigum það ekki. Mm. En þeim sem búi í útkörunum, ég mælum við að checka á þessu. Ja, algjörlega, og síðan minnum við að sjálfsögðu á Dómus Nova, Dóminós, Hreyfil og Peiti. Rétt, en meirum það síðara því að gestur kvöldsins er í stellingum. Já. Og ég held að sé ekki eftir neina að bíða en... Nei, þetta intro-lagur ekki koma áður. Hendi eitt rosalegasta intro-lag sem ég heirt, það er geitin sjálf. Þorsteinn Guðmundsson, getur svo vel. Takk fyrir stóka. Þetta er hérna Þetta er hetja sem að ég man eftir þegar ég var lítill, sko. Já. Muhammad Ali. Hét Cassius Clay. Gerist múslimi og kallaði sig Muhammad Ali. Já. Trúlega öruga sjálfsörugasti maður í heimi. Það var alveg rosalegur, hann talaði með henni kaf fyrir barndaðan, sko. Já. Það var hann kom með það, þess að stæla inn í sporti og var náttúrulega rosa sjó í honum. Já. Það var gaman að þig. Já. Ég var ekkert að fylgjast með boxið þessum tíma, það var ekki, ég held að það bara ekki verið bara leift að sína boxi rúf. Nei, en þú er notað einhverlega áður. Já, ég gerði það. Fyrir að við Sigurjón Kjartason, við byrjuðum hérna svona í uppistandi fyrir alvöru saman á sportkafi á Ingólfsstræti. Já, ég veit ekki hvað heit, Ari Ögri eða eitthvað leist. Já. Og það er kjartan, hann var svona flott svona uppistands staður með sviði og svona og ákvaðum að vera með svona intro-lög. Og ég nota þetta og ég kom svona dansandi inn, mjög já, cocky. Já. Kansan, ég myndi ekki pull off núna, skiljum. Nei. Það er þetta, já, þetta er langt síðan.
En fyrsta spurning allt svo sama, skákmaður Þorsti Guðmundsson. Já, ég kynnti skákinn fyrst, langaði minn kendi mér að tefla. Ok. Hann var mjög sérstakur maður, hann var grænmetisæta og blikksmiður og uppfinningamaður, fann upp hluti, var alltaf að reyna að búa til eilíðarvél. Já. Við sést að sunnudögum þá starta hann alltaf eilíðarvél sem var svona, þá byrjaði húsið að hristast hjá mamma og bara en pælingin var hjá hann sem sagt að eilíðarvélin myndi framleiða nóg rafmagn til þess að knýja sjálfa sig. Hann vantaði pínlut upp á eðlisfræðina. En snillingur kenndi mér manngangin. Svo fór ég að tefla aðeins held að nú verið svona fyrir alvöru réttarótsskóla. Já. Og enda með því að ég og Aðasteinn Leifsson sem núna ríkissáttasemjari við vorum sáum skáklúbbinn í skólanum og okkar helsta afrek var að fara og sníkja skáklukkur fyrir skólan. Já. Þannig við fórum hérna niður í hérna niður á Laugaveg og skákhúsið og keyptum það. Og vorum svona eitthvað að mæta líka í skákfélag Reykjavíkur á Krensasveginum. En ég var nú ekki, þetta var aldrei svona neitt, númer eitt hjá mér. Nei. Ég man eftir ég sagt sko, að voru þáttaskil hjá mér í skákinni þegar ég fór að lesa skákbækur á þess að vera með borðið. Skiljiði? Þannig að þú skild, þannig að þú varst alveg það. Gerðu ég, það þú? Já, ég gat lesið skákbók og... Varstu bara með þetta í haustnum? Já. Það er... Er það ekki svolítið gott, sko? Já. Ég get það ekki, sko. Þú getur það ekki. Þetta er bara þjálfun, ekki gefast upp. Og er einhver skák í dag í lífiðinu? Nei, ef hvað lítið. Ég er með skákforrið á símanum og tefli kannski einu sinni mánu. Við aðastend höfum svona haft smá samband og hann reyndi að flutti til útlanda tímabili og ég misti svolítið á honum en það er alltaf á dagskrá hjá okkur að hittast og tefla. Já. En ég er búinn að missa allt niður. Það sem maður missi niður, sko, maður gleymir, hérna, byrjanirnar verða svo ofsalega stuttar. Já. Að maður fyrstu tvo leikina. Já. Svo dettur maður út úr þessu átó dæmi, af því að þú veist, byrjanir eru, þú veist, átta leikir standard. Einmitt, já. Og ég er ekkert með það. Nei. Og maður fær líka svona skákblindu. Já. Og maður gerir hræðilega hluti og bara, þú veist, það er bara æfingin, sko. Já. Þið eru ekki langar að koma börnunum í þetta? Nei, ég veist, yngra hann með fyrir þeirra hönd, sko, en hérna, það er eitt strákur með sem að tefli stundum við, teflum svona saman. Já, hver vinnur? Já, það er nú bara, jú, það er á svona ýmsa veg. Já. Þannig að, hérna, en já, nei, ég hef ekkert verið að íta þessu að þeim, sko. Nei. Þetta var náttúrulega þjóðasport. Einmitt. Þetta var áður en að... En það segja sumir? Já, eða sko... Nei, er það ekki. Eða sko, það er ekki skákinn hefur svo sem það get hérna breyst. Nei, lítið alveg. En hún var samt, hún lítur að vera aðeins meira töff svona upp úr því sem að þú, þegar þú ert að slíta batskónum hana. Það var meira í gangi í skákinni. Ég var náttúrulega rosalega töff að vera í skák, með skákklúbbin. Fannst þið að töff? Það var töff. Nei, það var ekki töff. Það var ekki töff. Það er leiðilt að heyra það meira sem fyrir 30-40 ára síðan var ekki kúlur í skák. Já, það er ekki einhvern veginn sem við fjarlægi getur gert skákina bláða, sko. En ég menna, það var ekkert markmiði. Nei. Við allir vorum ekki kannski mestu töffararnir í réttarðaskóla en þú veist, bara nutum okkur ágætlega, sko. Já. Og vorum að reyna að finna, það var svolítið svona íþrótta fasismi. Já. Og mikið af víkingum að það, ég var svo sem í fótbolta, var alltaf í Val. Já. En víkingarnir í réttarðaskóla var alveg, þetta var rosa mafía, sko. Já. Ásgeir og Bjarki og Steppi Steins og þessi svona flottu íþróttamenn en ég var ekki þar ekki með Nei, Leifur, viltu ekki bara rífi gikkinn og hendi inn á tíminn skáð? Endilega En það tímindir, já En sko, hvernig gerðu þetta? Við erum saman í þessi stráka, ég er að hjálpa mér Já. Við munum hjálpa þér gegnum þetta En sko, tímindir er svo við getum spjallað við á meðan það tefla
Ok. En veistu, tíminn dróf mikið of lítið. Nei, nei, prófum það bara, ég hef engan vendinga, sko. Ætla að rána svart, já. Já, þú með svart og okay. Hún tekur þú í músinni. Vá, ok. Já, já, ok, byrja vel. Nú bara tími líður. Já, já, ok. Já, já. Ég veit ekki, þetta kannski ekki alveg máli. Jú, já, það bara. Þessi djövel, sko. Nú viljum við viljum að burtu, en við viljum hann ekki alveg, sko. Jú, já, við viljum hann bara burtu, held ég. Er það mistökst okkar? Nei, þetta lítur bara vel út hjá þér. Já, sko, það eftir alltaf drólamáli að vera hérna, það er ekkit opið hérna. Nei, nei. Þannig að... Ég verð að hrósa það fyrir eitt, þetta var, sko, að því að núna er ég lítið búin að vera tefla Na, og ég var hægt að hugsa með byrjandar, sko. Na. Fyrst gleyma þeim. Já, já, lúmskur. Og svo, eins og kallar það, fær maður skáblindu. Heyrðu! Heyrðu, eru það að tala um þetta? Er þetta styrsta skák í sögu kat sem að klárast með móti? Það er eins og þetta sé handrit, en það er ekki handrit. Eftir við erum búin að taka upp trisa sinni núna, slökka alltaf aftur, sko. Hvað sé, ætla að tala við með að meða við teflu? Það er hann ekki þá að fá alveg challenge. Þetta var hérna ofauðvelt. Það er augljóst að þessi stofnaði ekki skákklúb sem var með gutt. Er það tafla við á netinu? Já, já, en þú veist, þetta er þó 900 stegar maður, en þetta er maður sem að sest með rauninsglas á kvöldin og teppir alveg. Ég held að sé það með rauninsglös. Það er komið rólangt, sko. Þetta var snögglega aðgreif. Það er ekki að segja, þetta sé byrjandi að hefni bara. Hún með 100% sko, reynum að haldi þig smástund, Leifur, ég vil að taka bara fyrstu spurningar núna. Já, mér langar reyndar aðeins að halda áfram, þú varst í fótboltanum þú varst yngri og eitthvað í skákinni. Já, og tónlist, þetta var svona, þetta þrett. Ok, varstu að spila á hljóðfæri þá? Já, ég var að spila trompet og ætlaði að vera tónlistamaður og er reyndar að spila ennþá núna en tók gott lið í því. Já. Algjörlega. Hvað er það bara? Ég var bara að spá... Hver er spurningin? Nei, bara, hvernig... Er ég leiðilegur? Nei, hvernig lóð leiðin í grínið? Já. Fórst í MH, ætli ég bara að gera það út frá tónlistarferðlunum, smá stereótypa? Ok, ég fór í MR. Ég fór í MR eiginlega til að skipta um umhverfi. Ekki það að krakkarnir í rétt og veru leiðilegur, alls ekki. Það bara, mér langaði svona að endurskapa mig, bara, þið vitið. Mm-hmm, David Bowie, nei. Og hérna, og bara fá svona nýtt start. Og þar fer ég að njóta mín á annan hátt. Ég fer að fíblast og vera svona aðeins afslappari, fer að skemmta ársatíðum og svona. Og svo fer ég í leikfélag, hérna, sem sagt, Herranótt. Mm-hmm. Og þá fæ ég svolítið svona athygli fyrir það, athygli frá kvenfólki sem ég hefði bara aldrei upplifað. Hvað er þetta gammal hana? Ég bara í metaskóla árunum, bara 15, 16, 17, eitthvað, já. 16, 17, já. Átti eitthvað svo leis. Þannig að eftir sem sagt MR þá var ég að hugsa, ég held ég að ég sótt lögfræði en líka, nei ég sótt ekki lögfræði. Ég ætla að gera það, en sótt um leiklistaskóla Íslands sem var þá 4 ára skóli og bara komst inn, skipaði stúdentsprófunum, ég sem mætti, þannig að ég bara skreið, en bara ég fékk stúdentsprófi sem var eiginlega bara dálítið gott, sko, og fór beint í leiklistana. Var það eins og þetta er núna bara alveg fárónlega erfitt að komast inn? Já, ég hefði það svipað. Já. Ég hugsa að við vorum 8 af kannski hátt í 200 manns sótum. Já, wow. Þannig að já, það var alveg, ég meina erfitt og ekki erfitt, ég bara, við var valinn og hafði ekkert fyrir því, sko, þannig, en jú, ég gerði mitt besta, sko. Varstu þá, þetta er skrítin spurning. Á, sleppinu, þessi þáttur er ekki fyrir skrítið spurningin er, þú veist, þarna, þegar þú ertu þá, ertu búin að skapa þér smá nafn í leiklistar heiminn með uppistandi og herranótt? Nei, alls ekki, áskrifabla, og þarna í leiklistaskólanum sem erfið skóli fyrir mig, það var svona þungur og svona þung stemning, mikið verið að setja út á mig, rífa mig niður sem að koma mér óvart, sko, stað fyrir að byggja mig upp. Sem er eðlilegt að gera þegar fólk er í listnámi. Mm-hmm.
þá einhvern veginn gleymi í húmórnum og hætti, já, ég var með eitt verk í skólana sem var skemmtileg, eða svona grínleikrit, svo einleikur eftir Dario Fó, sem ég þýtti sjálfur, og en eftir skólan þá bara ekkert mikið að gerast og ég fer að leika með Helgubrögu og er samt alltaf, jú, fer að leika gamanleikur í Borgarleikhúsinu og svo bara, jú, eitthvað uppistand og svo detti ég inn í Fóstbræður og þá einhvern veginn, þá fer fólk að sjá mig sem grínista, já, sem ég hef aldrei reynt að skilgreina mig sem, skiliði, en þá fæ ég svona þann stimpil og fer að fæ þannig verkefni. Þú ert ekki mikið fyrir stimpla? Nei, mér finnst það bara, ég sé ekki pointið í þeim. Nei, skilgreina fólk í einhver hólf? Nei, þeir eru geta verið sko, svona praktíst séð, að vera pípar eða ákveðið þessu vísbendingum að þú ættir að ringja þennan eða gerist eitthvað með pípulagnirnar en þú þarf ekki skilgreina manninn sem pípara. Nei. Veist, þetta er maður og eða kona og þannig að mér finnst þetta takmarkandi, þetta er gamaldags hugsun að vera skilgreina fólksum. Já. Það er mín skoðan. Já. Mm-hmm. Algjörlega já. En þá ferði hann í Fóstbræður. Já. Við tökum bara aðeins Fóstbræður, ég er að tína mér hérna. Erum við ekki að tala 97 til 2001, einhvern veginn? Ja, eitthvað svoleiðið sko. Þetta er brautryðjandi, þannig séð. Já, þetta ávegilega þann aðdraðanda að Jón og Sigurjón byrja með svona innslög á RÚF í hvað hétta? Það var svona ekki kastljós, dagsljós eða ég man ekki hvað, einhvern svona kvöldóttur. Og þar kom það með grín sketsa sem að svona, sko í raun og raun var radíusbræður fyrstir til að koma með svona þannig nútímalegt grín, spaugstofa með revíugrín sem er gamaldags en getur verið gott og allt það. Síðan komu þeir og þeir bjóða stöð þrjú að gera þætti. Stöð þrjú var þá stöð sem að var bara að spila gamla Dallas þætti. Já, maður hörði það. Ok, trúlega ekki. En þetta, nema hvað, að þeir fara á hausinn, þá eru þið búnir að taka svolítið upp með Helgubrögu, Benna og Himma og stöð 2 kaupir þetta af þeim. Mm-hmm. Og þetta er klift fyrir stöð 2 til að senda þar út. Ég er svo ráðnin í hópinn áður en að þetta er sett í loftið, þannig ég veit ekki hvað ég er að fara út í, ég er ekki búinn að sjá fyrstu seríuna og er að skrifa mína fyrstu seríu sem önnur seríjan þegar fyrsta seríun fyrir loftið. Mm-hmm. Og átta mig þá á því að þetta er eitthvað sem er kannski aðeins svona starra í allt. Og basically er þetta þannig að við erum eiga í ballarhafi og við erum ekki að finna upp hlutina. Nei. Þetta voru erlend áhrif. Við vorum rosalega duglega að fylgjast með. Bara, ég elska til dæmis 80s bíómyndir, John Candy og Saturday Night Live liðið. Horfðum mikið á það og síðan voru að koma hann ný grínistarinn og það var til dæmis í Bretlandi var svona bylgja af svona punkgríni, sem hann er svo The Young Ones og Bottom. Þetta höfðu bara Íslendingar ekki séð. Við bara vorum bara að kynna okkur þetta, vorum að innlega svolítið nýjan húmor á Íslandi, þannig. Mm-hmm. Þannig þetta er bara eins og í öllu, hérna, Halldór Laxness slæri gegn á Íslandi, ég er ekki að líka mig yfir hann, bara... En Halldór Laxness var ekki bara frábær rithöfundur, hann var rosalega vel lesinn. Mm-hmm. Hann fór til útlanda, hann kynntist fólki og svona. Og það er þessi, það er bara borga sig alltaf ef við erum að ætlum að gera einhverja hluti að líta aðeins... Já, í starra samingi. Já, í starra samingi. Þannig að það er nú svona skýringin að því, finnst mér. Hver er upprunalegi Fóstbræður hópurinn? Sko, það er Jón Gnarr og Sigurjón Kjartansson. Benedikt Erlingsson og Hilmi Snær. Já. Þeir skrifa fyrstu seríuna og Helga Braga leikur með hann. Mm-hmm. Hún lék öll kvenn hlutverkin eiginlega og er bara standa sem leikona. Síðan hættir Himmi á því að hann bauðst að leika Hamlet í Þjóðleikhúsinu sem bara skilanlega ákvörðun, vildi einbeita sér að því. Já.
og Benedikt vildi ekki skrifa einn ef ég man rétt mm-hmm. þannig að þá Helgu bróður búið að skrifa hún vildi ekki skrifa einn og hefur þá samband við mig og þannig kem ég inn í hópinn þannig að þetta svona fyrsti leikstjórinn Styrmir Sigurðsson sem vinnur minn og svo kemur Óskar Jónasson og fleiri Já. Og þetta náttúrulega bara algjör, eins og við segjum, bara algjör brautriðandi en kannski bara eina, því að ég heldur séu mikið með frekari fórspræðum er að þessu þætti þannig okay. að taka bara, veist, af hverju ákveðið að hætta, er það til að hætta bara á toppnum eða var bara hópurinn byrja að tvístrast eða Ég held að sé svona það sambland af ýmsu, sko Ég held að á endanum hafði nú verið bara stöð tvö sem tók ákveðin það Sko, þátturinn var alltaf að vera dýrari framleiðslu mm-hmm. með sem að ég var eiginlega ósáttu við réðingum þegar við vorum að taka fyrstu þættina þá var það bara svona lítið krú við vorum að fara á milli, þú veist, 5-6 og bara eitthvað svona svo bara að labba ég inn í síðustu seríu og það bara fullt af fólk í stúdíu og nú bara á par þarna dóttir framleiðandans komið starf og þessi komið starf og ég fer til hérna dagskrárstjóra og segi mm-hmm. bara Akkur er þetta svona stórt, akkur er þið með svona marga og hann sagði bara haf þú ekki ágjörð því, þetta já, er ekki þitt mál Já, en svo endan þá kannski, já Ég er enda með nokkar spurningar viðbútt með fórspræði því að Já, já, komdu með þetta Ég losna aldrei við þetta verkefni úr lífið mínu Nei, það er líka bara einn af matta stólpunum í íslensku gríni, það verður bara að segjast Já, bara stólpinn, segir ég Já, stólpinn jafnvel ef við göngum svo langt, en það sem ég langaði að segja var mm. þegar þú situr í fyrsta lagi, hvernig skrifið þið handriti og eru þið öll saman í herbyggi bara brainstorma, mm. eru þetta svolítið hugafóstur hvers og eins, hver skets Já, bæði, sko það var mjög skemmtileg til dæmis að skrifa aðra seríuna þess að ég kom inn í, þá voru við heima hjá mér sem var á Bergstaðastræti rétt á Hotel Holt, mm-hmm. fórum alltaf þangað þengum úr súp í hátæginu ofslega pyrrandi að þau borga þessu lítið en þá vorum við þannig fjögur við Helga fram í stofu minni mig og strákarnir inn á skrifstof svona lítilli kompu og við skrifum tvö og tvö og við heldum því allan tíman ég og Helga vorum teimi og við bara byrjuðum að bulla við bara byrjuðum að fyrsta lagi byrjuðum að tala bara um hvernig okkur liði hvernig vikana hefur verið eða dagurinn og þú svo leið tíminn og jörna, við höfum kannski 3 klukkutíma á dag við varum búin að setja okkur að skrifa mm-hmm. og ég myndi segja að yfirleitt skrifum við bara síðasta klukkutíma Já. Þá vorum við líka búin að finna og tegri það sem þú sagði ráðan getum við gert það að skets mm-hmm. og byggðum þetta oft á því sem að við vorum að upplifa eða eitthvað sem að gerst fyrir okkur þannig að það var svolítið gott að við byggðum þetta á okkur einhvern veginn mm-hmm. og ég held að það sé ekki til að skamma sér fyrir í svona hópfinu að eyða tíma í bullið þannig það var nú svona okkar aðferð svo já. Var í mörg ára var ég með minnisbóka á náttborðinu og hérna maður skrifa allt niður sem maður er datt í hug sko. Hvernig er það eins og þeir voru að skrifa sketsa og síðan líkuðu á mm. Eins og ég bara að því að ég eina skrið sem ég skrifaði texta var í 12.0 þá voru að skrifa sketsa og sko við hugsuðum bara við kannski vorum að grenja úr hlátri yfir einhverju sem við okkur fannst ógeðslega fyndi síðan fekk bara engar viðtökur og öfugt sko Já, já Tengirðu eitthvað við það eða? Já, já Nei, ég er að bjóka Voru ykkur skemmt Það er að hlæja það mínu Nei, sko Sjónvarp er þannig að þú ert ekki að fá bein viðbrögð þannig að þú veist ekki alveg hvað tykkar inn Það eru sumi Við til þess reknum ekki alltaf rétt hvað inn í vinsælt Nei Sumt sáum við bara Þetta verður Þetta er eitthvað sem fólk fílar og það var það Stundum ég man eftir það voru sketsa sem við ætlum að henda út að því að þeir voru of sorglegir eða eitthvað raunverulegir eitthvað mm-hmm. sem eru sketsa sem að fólk hérna, heldur mest upp á þetta þannig að það er ekki þetta er alveg rétt í það, þetta er bara svolítið hattrætti sko
og þú ert líka að dansa á alls konar línum eins og þú talar já. Um bara sorglegt kannski og ögrandi svoleiðis eitthvað var gróft kannski eða? Já, já, við vorum gróft, ég hugsa að húmorn í dag við værum ekki að gera þætti eins og fórsbræður þeir væru öðru vísi já, það myndi ekki virka í nei, við vorum að gera grína útlendingum og feitum og konum og allt sko það tímandi breytast bara en mér var skott sem ég heyrði í gær með Helgu Braga vinkonu þína og kollega þín og hún var að ég heyrði sko að, hún, að þjóðin áttaði sig einhvern veginn ekki á því hvað hún væri fyndin fyrir hún fekk að byrja að skrifa sjálf af því hún var alltaf að leika einhverju kvenmannshlutverkum og svo framvegis já, það var markmið sem við Helga settum okkur að gera alvöru hlutverk fyrir hana strákarnir frábærir en þeir skrifuðu svolítið alltaf hún sem aukaleikona hún var alltaf mamman eða hissa eiginkonan eða hvað sko ósatta eiginkonan já, með fullri virðingu þá var það meðvituð ákvörðum hjá okkur Helgu að breyta því og ég mjög stoltur af því sko já, náttúrulega já. Og þá fengum við líka bara að sjá hinn einu sönnu Helgu sko já, þá, já, og það voru í raunar nú að sko spökstofan og það var engar fasta konur þar og ef það kom inn þá voru yfirleitt svona supporting já. Þá voru kannski með eina spurninga því að atna, ég ætla að vera búin að tala fórspæður í tíminn sér já, allavega, atna, hann að því sóttu engan inspiration í spökstofana nei en sko kannski ómeðvitað menna Siggi Sigurjón, Sigurjón Sigurjónsson er minn uppáhaldsleikari og ég er algjörlega ólíkur leikari honum en bara sem listamaður finnst mér geggjaður og margt sem að þannig sem að ég ber mikla virðingu fyrir en þetta eru ólíkir þættir, ekki þetta að bera þá saman nei, raunar, já. Sko. Já. Algjörlega þessum við að var alltaf sjálf sem við búið Kemi já Drillirinn Hvað er þetta? Tunnudrillir? Tunnudrillir Hvað er þetta? Hvað er þetta að tala um? Ég veit ekki Ég sko, málið það, ég veit ekki hann hvað þetta er en það má endilega láta mig vita hvað þetta er sko Voru að tala um músagildra? Já En það var á það líka sko Og þetta er sama fyrirtæki? Nei, ég held að sé, já, þetta er sama fyrirtæki Sama fyrirtæki? Kemi Viltu músagildra? Viltu tunnudrillir? Þeir eru með alltaf Klussa, já, varðið þetta er bíla, þetta er Já, ég kannast eitthvað þetta, ég sé fyrir mér logo já. Ég verður glæð að kipt mér eitthvað tíma að bóna hana já, já, 100% En það er spurning fyrst að fyrsta skákin gekk svona vel hvort þið vindum okkur ekki bara í að Stokkar alveg honum með Það er það Ísir, ég hef ekki hægt að tókna þetta Þetta gekk svona vel ég, Það eru svo margir sem hafa gaman að skákinni, veit ég sko. Já Það er hérna Já Hver er að... Getið þið að það er ennþá að býða þarna? Það er út aftur með svart. Já, ok. Það er að leika þig gráttinn. Akkur, fæ ég ekki að velja það eða hvað? Já, eins og satt, svo er það Payday. Okkar menn í Payday, það eru miklu toppmenn. Hérna, þeir vilja vita, hvernig er Payday sem grínisti slags leikar á Íslandi? Er þetta algjört hark, er þetta að lifa góðu líf á þessu? Að vera grínisti leikari sko góð spurning þetta er vel borgað að vera með uppistand til dæmi. Það er ekki vel borgað að vera leikari að glata upp á það að gera uppistand er vel borgað maður að taka kannski 100 skall fyrir eina heimsókn 50, 100 skall eftir hvað það er Það talaður að hana Nei, ég meina ég, Það fer bara eftir hver þú ert og hvernig þú veist hvernig þú hefur það en það er rosalega slítandi vinna þannig að þú ert er einhverjum að fá þú ert að leggja alveg í það já, þannig að En svona eins og bara eins og ef þú kannski hugsa tilbaka það eru vast að semast bara byrja þinn feril var þetta bras eða var þetta allt í lagi eða þú veist nei, mæra, fyrir, hlustendur, þú veist, er þetta mikið hark já ég held að þetta sé þannig vinna að þú ert að í raun að vera að fórna tölurinn tíma og ég vil gefa þér einhver ár til að komast inn í þetta, þú vilt vinna þetta það er bara ekki allir sem vilja vinna þetta þú veist, vera samt í uppistandi Það er allt í lagi líka. En ég var einmitt að pæla í, sko, þegar ég var að
og ég var að klára þarna Stellu Blomkvist seríuna og ég, Raggi heitir þar og þetta standa þustu frábærlega í þeirri seríu. Hvernig er borga sko þegar þú ert í svona giggum þú veist ertu bara á heyrðu ég var að vinna ertu á einhveru stippi klukku eða færi bara borga fyrir verkið? Eða fattar hvað við? Já, það reyndar samningar sem ég kannski á geta að segja frá. Nei, nei, það nei, er bara sami fyrir fram um það. Já. Og þá er það í mínu tilviki þá söndum við bara um eina upphæð. Já, já, ok, bara fyrir allt verki, já. Já, við ákvað, það sem kemur inn í það er einhverju að við, hérna, að maður þarfar svolítið svona að reikna út hversu margir tökudagar eru þetta. Já. Og hversu mikil svirði er það, þú veist. Já. Tökudagar eru ákveðin taksti. Já. Ég er endar, fylgja ekkit endilega þeim taksta. Nei. Þú voru bara að hilda myndina og bara svona, hvað er þetta cirka mikið, hvað fyrir cirka mikið við niður? Já, já, akkurat. Og það er náttúrulega meira en tökudagar sem fara í að vera í svona þáttum. Einmitt. Þannig að en þetta... En þú svolítið undirbúðum kvöldin, á kvöldin og svona eða ekki? Og... Jú, og ég meina það er eftirvinnsla, sömu tilvikum er jafnvel líka hérna að fara í viðtöl, kynna alls konar hlutir, það er misjá. Þannig að fyrir fólk heima sem heldur að maður verið leikar eða sé bara þú er bara skemmti hlæðandi hver einstu mánuðamót, það er ekki alveg þannig. Nei, ég myndi halda ekki, sko. Ekki nema að komast í uppistandi. Ha? Ekki nema að komast í uppistandi. Já, en það sem ég er að segja með uppistandi, það er vel borgað en það er rosalegt álag. Já. Þannig að þú veist, þú getur ekki keyrti út á því. Nei. Þú þarft að hugsa pínu skemski, ég er að strákar ég, þetta er ljótt stað hérna. Nei, ekkert að þessu. Eða ekki? Má þarf að vera mjög stoltur að þessu stuðu. Ok. Tvípeð er nú ekki, það er nú þykir nú ekki smart að vera með tvípeð. Ég held að þessi fyrsti gestur til dæmis sem veit hvað tvípeð er. Þannig að það er bara... Á, já. Möndurðu segja að... Halda þessari pressa þessu? Þú hafir... Kerti smá út kannski í uppistandi? Já, ég myndi segja það á tímabili gerði ég það. Á þínu versta tíma, hvað varstu að taka mörg uppistandi á viku? Ég, það var ekkit rosa mikið, það er ekki, sko ég veit að til dæmis Ari Eldjáttvinni minn er keiri mikið meira heldur ég nokkur sinni. Já. En ég var stundum kannski með svona 3-4 gig á kvöldi í þú veist, Fösa kannski 2 á 5. degi, 4 á 1. degi og svo 3 á laugardegi, eitthvað svona tilfallandi, 10 og stundum var, ég reyndar gerði svolítið af því að fara í fyrirtæki og vera með til dæmis grín í hádeginu eða modnana eitthvað svo leis af því að ég, mér fannst það bara einhvern veginn fyrir mig var það betra og fyrir fólki þá var það oft líka bara fínt. Er það samt ekki skemmtilega að hlusta á uppstand þegar maður er búið með nokkur gambínu vinglaus? Jú, eða... Og auðveldir að vera því að skemmta? Eða þú ert tómaslaus. Ef þú þarft áfengi til þess að fatta branda. Þá kannski er þetta ekki þinn vettvangur. Hversu sorglegt er það, sko? Já, frábapunktur, já, ok. Nei, ég er nú að grínast með það, en þannig að... Það er vissulegt skemmtilegt og skemmtilegra kannski að skemmta alls góða fólki. Svona ásatíð og svona, já, alls góða fólki. Já, ef það er meiri kröfur, ég er ekki búin að rekna það út hana. Það er meiri kröfur, einhvern veginn, þú kemst ekki upp með að segja bara eitthvað dónalegt á allan lagi. Já, já, já. Þú þarft að vera pínu svona kultiverar. Já, já. Þetta er einhver aggressíu, hvaðan er þessi maður hérna, hann er alltaf... Leifur aðtöfa hvaðan hann er, þetta er aggressíu þjóð. Þessi kemur frá... Það er bóst, nei, er þetta allsýrið ekki? Jú, það er allsýrið. Hann er enga tappa. Nei, já, auðsjálega, hérna, auðsjálega ekki, sko, ég veit ekki hvað það skal segja um þetta. Þeir þú að gera eitthvað sniðugt í þessi? Hvað er þetta að byrja ekki? Ég veit, hann er nú að mér hérna. Ná, svo leiðindi sko, með leiðindi. Já, ha. Þá ertu nú, það er nú það sem maður á að gera þegar maður er í skákinni, sko maður á að reyna að vera með. Er það, og já. Maður að vera svolítið óþólandi bara. Ég held ég að verða að verja þetta. Já, segur. Er það ekki bara? Jú, geggjör. Höldum kúlinu, strákar. Einn af, sko það, ég var að hugsa, sko það eru tvær aðferðir. Það er að vera aggressívur í skákinni
eða það er að vera pottitur og býða eftir mistökum aðstæðingsins. Já. Ef aðstæðingurinn er mjög góður þá þýðir það ekki neitt. þetta er svona, þetta er hattrætti sko. Já. Hvað ætlar hann að gera núna, sagði þið? Hann hrókera bara eitthvað. Hann ætlar að halda... Og hvernig myndur lýsa þér í imtíð að vera fundamentalisti sko? Í skjókinni? Fundamentalisti? Ok, ég þekki ekki það hugtak þannig. Já, það myndi ég kannski setja því frekar hérna í svona tefla bara eftir bókinni og síðan býja eftir mistökum. Já. Frekar að vera aggressífu sko. Já, ég... Það er ekki svona ævintýrikjað. Nei, svona meira bara svona... Nei, það verður nú menn hérna brenn út á því. En sko, að vera fundamentalisti, eins og segir, og koma svo með því óvænta, þá býr maður yfir þessu óvænta allt í einu að vera koma ávart, skiljið hvað við. Þannig að já, Kasparov var svona, já, gaman á honum sko. Fischer náttúrulega var snillingur, fannst manni alveg. En þú ert sko, ok, vorum aðeins að ræða fyrir þátt, ég vildi aðeins gefa sem mér. Þú ert 5 ára þegar NBA fer fram 72. Já. En hvenær vissir eru hvað Fischer var? Náður eitthvað? Já, sko, þetta þegar þó ég hafi verið 5 ára. Þetta lifiði kannski tóttir lengi. Já, þetta endalaust talaðum. Þú veist, þetta var það sem að gerði Ísland spes að hafa verið með innvíið og þetta var alveg, fólk lifið á þessu lengi, sko. Já. Já, ok. Já. Er þetta sniðut? Leiktu bara riddar efsaks núna og fara hrókar eitthvað. Er það? Ég er aldrei spenntur. Hvað gerist ekki hér fyrir hingað? Já, þarna eða ég vil... Hverju svara þessu? Biskup E4-ir? Heyri, F6, þá drepur hann bara G6. En biskup E4-ir, sko? Ha. Já, en ef við rekum hana hérna í burtu, hvert er hann að fara, hingað? Nei, hann drepir biskupið, sko, þá er hann svolítið bitlaus. Já, hún meinar. En ef þú leikur biskup núna, hann með drottningunni, biskup E4, hann upp fyrir riddarann, já, nákvæmlega hana, hann, hann setja svolítið pressa á hann, sko. Já. Prófa. Já. Hvað gerir hann þá? Þá er hann allar að valda með kóngina, þú veist, þá er hann svolítið... En þú ert ekki að hóta... Já, ég meina að svo eru núna F6. Að hóta til dæmis F6. Nei, ég meina að þetta er, hann er hann að leppu fyrir líka... Já. En nú, spurning hvort við viljum... Nei, hún leppur sko, þannig leikur F6 og riddara fyrir burtu. Spurning hvort við viljum koma að kóngnum kannski í skjól. Já, langkrókum bara. Já. Ef við gera það. Það kemur dróndur A6 skák. Já, en að hrókar ekki heldur leika kóngnum bara eitt stutt. Af hverju? Bara til að ná róknu? En bara riddar F6. Riddar F6 hljóma líka verið. Riddar F6. Solid. Já. Hvað gerir það? Það er... Það var þetta bara undirbúið að koma kóngnum þínum í skjól, sko. Hérna? Já. Hann kemur með þetta hérna Já, þá. Já, hann kemur bara riddar H5. Ok, þú er búin að hugsa það. Já. Ok. Þetta er miklu betri, hérna, gæði heldur en áðan, sko. Já. En hann er... Hann er að tefla þetta eins og... Hann er að gefa mér hann að... En byrju, má hann ekki núna bara að drepa á atvinni? Hann má hann eflega, sko, út af því að riddar að valda biskupi. Erum við að græða eitthvað að þeim, strákar? Nei, riddar að valda biskupin ef hann drepa á atvinni. Já, það kemur kannski G5 eða. Þetta er tricky. Byrja bara að rókera, hvað er kóngniðinu í skjól? Í guðanabænum? Það er alltaf þægilegt, sko. Þetta er rosaleg skák, þetta er þræl skemmtileg skák. Já, nú er Þorsteinn með 2.5 mínútur eftir og andstæðingarna sem er næstu í 7 mínútur, sko. Já, heyrðu, þið hérna ber ábyrgð á tímanum, þetta, þið þurfa að hýfa þann lúxus að þau ekki gjamma líka. Þið að hjálpa mér úr því að þið eruð að... Ég efast nefnilega maður hvítur sig í spjallfætti líka, sko. Já. Ég er reyðast það, sko. Ég held að sé ekki einu sinni með rauðvískla, sko. Einmitt. Ok, hvað ætlar að gera nú þá, Steinn? Já, nú get ég trallað svolítið, sko. Ha, hefur ekki fara að setja eitthvað... Já, vel gert. Ekki bara pressa svolítið. Það er bara eitt sem hefur labbað hérna út með 100% skor og það er Þorgeir Gatinn, frænka þinn. 100%? Já. Hún vann alla skapinu sínar. Nei, er hún svona bara, glúrin? Hún teldi bara einar hendar. Ó. En hún vann hana. Ég hefði þetta tefla bara eina líka, ég sagði það. Ha. Nei, það er náttúrulega, þú eiginlega bætið metið og vinnu 2, sko. Já, ég er ekki að fara að vinna þessa, hann er tekum á tíma. Á hann ekki leik? Hann veit ekkert hvað hann að gera. Nei. Sko, við erum að fara að vinna þessa skák. Hann er svolítið, já, okay, hann er svo já, hann er svona.
Það er svona leiðindi, já, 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 já. Sko Er ekki bara út á kanti eða? Jó, held ég Já, erum við að tap, já, má þess að, það er bara, nei, nei, bara dross, drollan Jó, fara hingað? Já, já, já. Næja, þið sjáðu eitthvað sem ég sé ekki hann Það gæti verið að yfir spenna bóa Getur maður að tekið þessa línu svo Það hljóma mjög vel sem það Næ, er fórstinn að klára þetta á tveimu mínútu Já, það er hæpi Og þó Nei, þetta er nú vanur skákmaður hann Við erum með alls konar spil í borði Drepa á A2-mur, svo eigum við skáp eða, Sko A2-mur, þá eigum við drollun að hinga Já, og kongur vera skáp Og jafnvel að vera búin að undirbúa með hrókin B8 Þá var hann hinga Seta hrókin B8 fyrst og síðan Já. Skákan og síðan fara með hrókin og þá er drottingin á Já, við eigum þessa línu, sko og þessi... En ég finnst hvítu vera með svona escape route, sko Fyrir kongin, sko Nei. Hann er samt stressað, sko, annars var hann ekki hugsað svona sko, mikið, sko ekki, um leið á hrúkun að komna að bíja þetta, þá er ekki, þá er þessi escape route farin, sko Já Þessi flóttaleið Já, þeir eru hérna hvítan Já Ok Já, hann er Það er hann að hugsa Ok Þessi leikur er allt og hægur, þannig að við drepum bara peði Ef þú drepa peðið Með peði Ef þú taka það bara strax Nei, ef ekki bara taka drottingu á tveimur Gána á stað Jú, ok, gera Já, gera, Hann er að reyna að fá mig til að fara ekki í þetta Hann er alltof hægur sko Hann er að reyna svona, já, distörpaði sko Já, einmitt Ok, þetta er æsi spennandi Ég mæli með fólk sem bara hlustar núna og þátt á Spotify að stilli vera YouTube núna sko og sjá þess að reisli sem er í gangi Nákvæmlega, sko. Ég hvet báða áhuga mennina til að horfa á þetta Þeir eru mættir hérna Formaði skákfélag sem mættir hérna Já, einmitt, ég, alveg meini Ég veit að þú ert að horfa núna Já, hann nefnilega það Herðu, nú eigum að sprella Eigum að taka þetta með drollunni Já, það ekki bara að lifa Það ekki Sko, ég myndi ekki leipa honum heim Ég myndi frekar skákan hann á A5 Þannig að komist ekki Já, ég samanlega þannig Skákanum hér Já, af því að við viljum ekki reyfa honum fara í flótaleiðina sko. Þá fyrir hann hingað kannski Nei, Já, heim. Það er Já, það er flott Það er bara það? Svo súið Já, já, það er Þið eru djarfir maður Þú ert eina álum í dætti Þorsteinn Já, hann er líka með hann í sko Í köðlunum Eða bara Sko En Ok Já, já Ef ekki er tefla rætt bara Ekki fara með dróluna hingað og taka peðið Dreftu bara peðinunum með peði Ha? Dreftu peð Þannig já Og síðan jafnilega undirbúið að hrúku bíja átta Koma hrúkum já, í spil Já, hann er, já. Hann væri þátti, Við erum að passa dróluna Þorsteinn á eina mínútu og 18 sekundir eftir Þetta er æsi spennandi Þetta er meira spennandi fórspörðu Já, guð Og hinn hrúkurinn Hérna Já, það ekki Jú Ok Nú er ég sko hættur að sjá þetta Þið verður núna að stýra þessu svolítið Við erum saman í þessu Þetta er pínu spennandi samt Ekki Þetta er pínu spennó Líka nærðu þessu á þessum tíma Það er málið sko Kongurinn hans er mjög Maður færi ekki auka tíma fyrir að spila eða skili, það bætist ekkit við Nei, bætist ekkit við núna sko Þú átt eina mynd á 12 sekundar eftir Hann er samt sko Þú ert aðeins að saxa tímana sko Já Ok, hvað gerir núna? Ef við reynum að nýta okkur það hann sé að hugsa Ok, heyrðu, hann er farið með kóngi sem bara ég að ferðalaga Já Byttu nú við sko. Hvað vill hann, hvað er hann að spá okay, hér Ef við að setja rókir hinga Já, gera bara Eða ekki Jú. Og þá getum við erum að hóta að taka hann á drottninguna 56 sekundur Tökum hann drottninguna hérna, vel. Svo sjáðu þið Ok, en ef hann finnur hann að kongu G3 Já, þá bara getur hann sagt Bless mámi, neti Ég byrst afsökunar Sko, ef hann leikur kongu Nú er ég rann aggresíf, skilu þið Já, en nú er ég að pæla sko Ha, ef þetta vitleist? Nei, ef hann fyrir við kongi sér núna bara tilbaka G3 eða eitthvað Hvað er að gera þá? Ég veit það ekki Hvernig á ég að veit það? Já, við höfum alla möguleg Við getum farið með drolluna hinga sko. Já, fer, ertu ekki að menna að hann fer hinga? Nei, hann fer hinga. G3, já, það er svo meira skjól sko. Já, já, Mónum ok Mónum gera það ekki Ég er svolítið hrifin að næst Að hérna, riddari drepi okay, D5 Riddari drepi D5 Riddari drepi D5 mm-hmm. Já, gerða Hérna já. Riddari drepi, já 45 En á hann ekki þá tekur Nei, þetta Nei, rókur, passar
Okay. Þá setna 42 sekundar eftir. Og núna erum við líka farnir að í hugleikarnar að leika F6 sko. Og reykja hennar riddari burtu og þá allt í einu. Veist hvað á hvítur að gera? Hann er eina sem hvítur á spilabarnuna er Þorsteinn fallið tíma sko. Byttu, þetta var góðleikur hjá honum aðeins. Góðleikur hjá honum. Á, já. Ok, við erum bara hreyfa dráðninguna. Dráðninguna? Já, ég bara pæla hann að taka. Hann er ólseigur maður, hann varðist vel. Já, við vorum of graðir þarna strákur. Já, já. Ha, maður sjá, get ég eitthvað hótað hér, hérna. Hérðu, já, leiktu drottning séfinn. C5 Já. Hérna. Já. Og þú verður bara að fara. Þú var 10 sekundir eftir þá stilt sko. Já, nefnilega það. Sko, sérðu, af því að svo á hann drottning D6 skáð vefur. Ég veit. Komdu með það, kall. Já. Alls í spúi. Og hérna drottning D6 skák. Og síðan hefur riddari skákur á hann drottninguna. Já. Þetta er of lítið. Við getum sett riddar með F4 bara strax. Riddari F4 skák. Riddari hérna. Hérna. F4, já. Þannig erum við búin að vinna þeim töfum á tíma, við tökum því alveg sko og drefti drottningum bara prímú, drefti hana bara. Við unnum eftir skák. Já. Herðu. Herðu, pítu, biskup drefur, gera það strax, biskup drefur, biskup. Já, já, drefur, nei. Æ, þetta er svo, þetta er. Máti, ó, þetta er svo ljótt. Ég sá þetta ekki. Sjáðu, nei, sko. Þetta er svakalegt. Nei, hrókur getur. Hann tók dró, við þurftum að opna hérna, sagar. Þetta er kúlunni upplifur. Þetta er bara frábært. Þetta var líka skemmtileg skák. Það er var það tími bara. Þetta var afar áhugavert. En þetta er unnið í næsta leik. Já, þá fyrir að með kóngur. Þetta er kúlunni á þeir. Við hefum þurft mínúti viðbútt. Já, ok. Þetta var móralskur sigur. Já, algjörlega. Herru, næst spurninglegur. Já, hérna, sko, þið langa að taka Arion aðeins fyrir. Er þetta startmaður þar? Já, það semst að maður af hverju lauk samstæriðinu við Kaupþing? Lauk því? Það var frábæra auðlýsingar. Hvað meinar það? Já, það er lauk ekki, það var bara ég gerði einhverjar auðlýsingar. Já, ég er nú bara aðeins að grýast þetta svo skemmtilega auðlýsingar. Já, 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 ég skilði, einmitt. KB Banki? Við vorum að spá í það á sínu tíma, mann ég, að gera fleiri námsmanna auðlýsingar. Já. Ég að, mér fannst þótti skemmtilega þessar námsmanna auðlýsingar. Þá ekkert að var Kaupþing komið í annan feeling og við gerum John Cleese auðlýsingar í Hollywood. Já, einmitt, já. Frábæri auðlýsingar. Já, svo bara hætti ég. Fór að gera þætti og skjá einum og hætti á auðlýsingastofunni. Ég var að vinna á auðlýsingastofunni líka, sko, sem gerði auðlýsingar þar, ekki fyrst en hana. Og ég bara veit ekki, akkur að við gerum ekki meira. Nei. En það var skemmtilegt sko. Já, ég mælu með að fólk kíkja á þetta, þetta er mjög skemmtilegt sko. Já. Þú ert alltaf velkomin aftur, þú veist það. Já, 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 þú segir það. Ég breyti svo í eiginlega stúdent sjálfur sko þegar ég fór í háskólan á gamals aldri að þá hérna vantaði ekkert nema að þú veist búningin hérna, Cambridge búninginu til að gera mig alveg viðindri hann í skóla sko. En við tökum það eins líka að því að Thomas Nova, miklir áhuga mennum sjálffræði á svona fasteignum. Já. Geitundar í þeim leik. Rétt. Svo ég leiði mér að sletta þess. Geitundarna sem greitist of all time og í að selja fasteignir. Já. Þannig að þið viljið losa ykkur við fasteignir hrætt og góðu verði og getið hittir. Já, svo eru að byrja með þetta gullkort þetta. Það sem að þeir eru með að, sem veist, út að kaupa íbúð. Og þeir eru að veita 20-25% afslátt á, sem veist, bara Biko, Birgisson og alltaf dæmiskilur. Þannig að bara ef þú kaupir á þeim, það fyrir afslátt líka hjá öllum verslunum sem þú ert að fara að versla við, sko. Hljómar virkilega vel. Já. En já, þeir voru að spá, þeir finnst mjög áhugavert að hafa farið í sálfræðina á gamla sáttu. Er ég að fá spurningu frá fyrirtæki? Já. Ok. Já, eða ég raun og verið í búið fyrirtækisins, sko. Bæði. Ok. Þú byrjar þarna á 50-saldri. Já, 48 ára. Já. Já, rétt. Hvað kemur til? Ég vissi ekkert sálfræði. Ég var búin að sjá nokkuð vídeó, ég var bara, einhvern veginn, ég var svona hálgerðu börn á því þannig, ég var bara orðin leiður á því sem ég var að gera. Ekki leiður á einkalífinu, en leiður á svona starfinu mínu. Og ég hugsaði þarna á þessum tíma bara hvort að ég hefði einhverja möguleg. Ég sá nefnilega, mín fyrirmynd var kona mín. Hún fór, þegar ég kynnist henni, þá var hún hárgreiðslu nemi og við, bara ég hvet hana og ég er mjög stoltur að segja frá því að ég hvatt hana til þess að
að fara í nám sem hann langaði. Hún klárar menntaskólanám, stúdentspróf og fer svo í lögfræði og með barneignum og öllu og nær því og er núna orðinn skrifstofustjóri ráðuneyti sem lögfræðingur og ég hugsaði kannski get ég þetta líka, kannski eru einhverjar heilaselur eftir þannig að ég ákvað að prófa þetta, en ég var ekkert að miða við það ég var ekkert búin að reikna út neitt að ég erði sko klínísku sálfræðingur á stofu sko. Nei. Ég vildi bara prófa þetta áhugavert og svona þannig að svo var þetta allt öðru sem ég hélt. Þetta var miklu erfæra og mikið meira svona mikið meiri vísindagrein heldur en ég held að væri svona meiri svona rapp og svona en það var bara tölfræði áfangandi bara, ég held að teki fjóra áfangi tölfræði og prófafræði og ég veit ekki hvað sko. Mm-hmm. Þannig að ég þurfti á öllu mín að halda sko. Já. En það var skemmtilega áskorun. Já, og þetta hafðist og ég bara bara allt í einu komin í gegnum þetta með meistarapróf í klíniska sálfræði. Klára klíniska, já. En það er 5 ára það ekki? Hann var klára BS og fer svo í klíniska. Já, og ég klára BS á 4 árum að ég tók síðasta árið á 2 árum. Já. Þá vildi ég bara einhvern veginn bæði bara aðeins að svona fókusur á vinnuna. Ég var þá hérna verkefnastjóri í bataskólanum og ég hugsaði, þá var ég fann að hugsa ef ég sæði ekki meistaranámi þá þarf ég að vera með svolítið há einhvern. Þannig að ég tók valfug og einbytti mér að því þá í fyrsta skipti bara að ná góður einhvern. Og ég held að, ég veit ekki hvort það skipti máli en ég komst inn í klínikina bæði í HÍ og HR og valdi HÍ. Þannig að ég klára það svo á 2 árum. Já. Þannig að já, einhvern veginn bara eitt tekur við öðru sko. Þetta er bara helliti vel gert sko. Já, þannig að þú hellið þér í þetta og færðu þessar góðu einhvern sem þú þarft til þess að komast inn í meistaranámi. Já, já. Ertu þá að taka virkan þátt í náminu, ertu eitthvað, þú hefur væntanlega verið í eldri kantinum að það? Leðið mér að gera á því. Nei, ég var langast, ég var ekki eldri kantinum. Ég var útlagi í, hérna heitir, útlagi á íslensku í tölfræðinni. Já, útlagapunktur. Já. En það var ekki þannig fyrst, vegna þess að þegar ég byrjaði fyrsta árinu, þá var fólk á mínum aldri þarna. Og ég var nú svona hittast í fríminutunum og ég var svona talaði við eitthvað lið sem að, þú veist, með sama tónlistarsmekku svona. En þau bara einhvern veginn flosnu á mig, eða fjallu, eða eitthvað. Mm. Þannig allt einu bara stóð ég upp eini gamli kallinn og hugsaði, þetta er óþægileg staða. En á maður að láta óþægilega stöðu stjórna því hvað maður gir, skil ég hvað. Akkurat. Þannig að ég bara létt með hafa það og svo kynnist ég þarna frábæru fólki, ungu fólki sem að ég er bara í ágættu sambandi við ennþá, eignast góða vini. Svona, þannig að þú veist, það varð svona aukaatriði. Það er einmitt svona svolítið það sem ég langaði að koma að það var okay. Það að því eins og segir sérstaklega seinni partinn náminu þú varst að velja valfjóð svona. Já. Það varst að hella þér í námið þannig þú varst, þú kynntist alveg fólki og varst að blanda geði og það var bara skemmtileg. Ég var ekki partíuð með einhvernum krökkum út í bæ, nei, ekki nei. Þannig en já, ég, það var eiginlega heppni að þegar ég byrja á annari önninni það er engin verkefni, svona hópverkefni fyrstuðan, ekki þegar ég var. Á annar önninni þá sit ég hérna í atferlisfræði, atferlisgreiningu og þá byrja að skipta í hópa og ég bara, fuck, ég þekki engan. En þá var stelpa þarna sem hafði verið á uppistansnámskeiði hjá mér, Karen Þorsteinsdóttir, og hún labbaði til mér og segir, Þorsteinn, þannig að okkur vantar einn í hópinn og ertu ekki til að vera með og ég bara ofsa fegin. Já. Og það er hópur sem að svo ég er svona fylgi í gegnum eiginlega skólan, sko. Karen góð vinkona mér, við skrifum saman BS-verkefni. Ég veit sá það. Og þótti flókin lýsingin á því verkefni, það er ekki rétt. BS-verkefni? Það var eitthvað mjög, það var alltaf. Var allt, öll nöfnir mjög flókinni sálfræðari. Ég get ekki haft eftir hvaða meistararitgerðin mín hét. Nei. En ég veit hvað hann var. Já, þessi ég var að lesa skemmuna, ég bara, eitthvað, já. Nei, ég man nú ekki hvað hann hét, hérna, BS. Það var reyndar. Það var eitthvað í hvaða tón, þú segir eitthvað, þetta var eitthvað svona mjög. Já, það var reyndar svolítið á mínu áhuga sviði, vegna þess að ég hef gert mikið að skrifa útvarpsleikrit og unni mikið með hljóð. Og við gerum könnun á því
hvort að væri þetta mæla á rödd fólks hvernig þið liði. Mm-hmm. Þannig að við sagt, sendum homofólk heim með spurningalista um hvernig þið liði sem var, það sendi reglulega inn. Með fram því þá las fólk inn talnarunu eða svona stafi A, C, B, eitthvað svona. Mm-hmm. Eitthvað nonsense, ekki talmál, minni mig. Við tókum svo röddina og við greindum hana. Við greindum tónhæðina, við greindum bilið á milli orða, heildar hérna, lengdina sem að segja okkur þá hraðan, talhraðan. Við tókum það sem heitir formantar sem eru hvernig þú segir stafina og greindum þetta allt í svona talgreiningaforriti. Tóku þær upplýsingar, báru saman við listana hvernig þið líður og átum hvort það væri hvort það var eitthvað samband á milli og það reyndist vera. Já. Þannig að ég man ekki niðurstöðnar, ég bara sverða, það voru meiri niðurstöður hjá konum en köllum manni og það styður það til dæmis að við tölum hægar þegar í þunglindi. Þá tölum við hægar, við tölum jafnvel dýpra, við tölum herra svona ef við erum glöð, skiljum við. Þannig að ok, við vitum þetta, en það sem ég var að skoða á við Karen er hvort að þetta raunar búa bara til forrit, sem þú ert bara með í símanum. Símin hlustar á því allan sólarhringin og svo kemur bara bíp, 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 ó, ok, er eitthvað geðlæði í gangi? Já. Þú getur alltaf að fara að fylgjast með líðan. Já, það er mjög líðan. Töf. Það er töf og það er vískipta hugmynd og það er verið að þróa þetta einhvers staðar í útlöndum en við tókum þátt í þessu og þeir eru komin lengra í HR með þetta. Já. En þetta er í alvöru og ég veit að það er fyrirtæki Ísrael sem hefur notað svona talgrein forrit sem að greinir eða þú ert að fá hjartaáfall. Vegna þess að þá fer að öll röddin að breytast einhvern veginn. Mjög sérstætt. Þá getur þið fengið viðvörun og þið getur ímyndað hversu mikils virði það er að geta fengið svona heilsufars upplýsingar í gegnum talanda. Já, með fyrirvara, þú veist. Eins og í þunglindi segir það oft er fólk komið djúft í þunglindi þegar það átta sig á því þetta er orðið vandamál. Mm-hmm. Ef þú ert til dæmis þeir sem eru þunglindir, þeir farið sem þunglindis lotur og svona sæmilegir inn á milli, svo kemur aftur lota niður, sem sett depurð og ánægði missir. Ef þú færið viðvörun á þú sért að fara í þunglindi, þá ertu með einhver rá. Mm-hmm. Heyrðu, ok, nú þarf ég að fara og synda og taka, þú veist, omega og þrýr og ég þarf að hérna, gera eitthvað skemmtilegt og þið vitið. Mm-hmm. Þannig að þá ertu við raunar að minnka kannski niðursöfluna. Já. Þannig að, já, mér fannst þetta mjög áhugavert og ég er svolítið stoltur að þessu vegna þess að þetta er eitthvað sem við Karen svolítið, við bjuggum til þessa tilraun. Mm-hmm. Og töluðum við fólk út í bæ bara hvernig ættum að gera þetta. Og var ekki til þetta áður að því gera þetta? Mjög lítið. Ég held að, sko, það er búið að vera að vinna að svona talgreini upp í HR. Ég veit ekki hversu margar rannsóknir það hefur gert á Íslendingum. Þannig að þetta var spurningum að gera þetta í praxis og sjá bara hvernig. En ég þór ekki alveg að fara með það. Nei, en þetta er í öllu falli mjög áhugavert. Já, takk. En ef við berum aðeins saman, þegar við töluðum um það að vera í, ef við kvöldum það bara sinn í sviðsbransanum, leiklist og upplýstandi og öðru, það sem þetta eru kannski meiri tarnir versus að vera í sjálfræðinni það sem þú ert bara að mæta á skrifstofuna. Mm-hmm. Hvernig ber þetta saman? Já, ég bara elska það, sko. Já. Mér finnst bara æðislegt að fá eitthvað svona fastan punkt í tilveruna eftir allt havaríið og vera, og þú veist, maður er að rukka, maður er að gera þetta og maður er að díla við fólk og fara á fundi á einhverjum kaffi og svona skipulegja ársatíð og svona. Mm-hmm. Þetta er rosalega svona kaotíst og ég held að ég í grunninn er ég svona frekar einfaldri maður. Mm-hmm. Þannig að það var komin tími á það að gera eitthvað svona aðeins reglubundara. Mm-hmm. Það ég bara misti það frábært, sko. Já, já. Algjörlega. Sko,
þetta er samt bæði sem klínískur sálfræðingur og sem hérna sviðsmaður, eða sviðsmaður ekki orðið, en sem sagt bara skemmtikraftur og leikari og annað. Þetta er bæði störin, þú ert að gefa mjög mikið að þér, annars vegar bara hlusta mjög mikið og spjalla og síðan ertu að standa upp og leika. Þetta er smá svona anti, hérna, þetta er svona, er það ekki smá, eða þú veist, var ekki einhver spurning eða bara hvernig nærðu að notfæra þér, sem sagt, vice versa? Að vera að nota leiklistina í sálfræðinni. Já, ég held að það er nú svona komið eina með spurningunni hjá ykkur að þið hittið á það að maður er að hlusta, maður er að setja sig í spor annara sem er einu skilgreining á leiklist. Þannig að þegar maður sé hérna þegar þessi stóru leikarar í Hollywood er að tala um method, acting og eitthvað svona það sem er að setja sig í og reyna að upplifa hvernig er að vera þessi manneskja Hefur þú tekið method þessi manneskja? Acting þar sem bara lifir inn í hlutverk allan dag? Nei, ég aldrei gert það sko það er ekki gert mikið í svona gríni en hérna nei, ég man ekki eftir því Já, aðveglega þetta það er ekki mín aðferð Nei. En það sem ég á við er einu öðru hvað þarftu sem sálfræðingur þú þarft að geta sett í spor manneskina sem þú tala við ég meina ef þú ætlar bara að tala við manneskina og bara út frá bók já ok, orð með þetta enginni já ok, já, heyrðu, þú þarft að gera þetta þú þarft að hafa smá samkennt þú þarft að hugsa hvernig er að vera þessi manneski hvernig líður henni hvað er það sem að brennur á þessi manneski er hún að segja mér allt Já. Til dæmis, fólk segir aldrei allt í fyrsta viðtali Má ég spyrja einu? Já Af því að ég ætla ekki að spyrja, ég ætla bara að Þarna, finnst þér á einhvern hátt gjalda fyrir það að vera þessi leikari grínisti að sem sko, segjum ef ég var að leita með sálfræðing og ég sé því leika miljónsinnum að einhvern veginn smá bara fólki eru með að taka alvarlega eða eitthvað svoleiðis Ég hef ekki lent í því sko. Hefur pelt í þessu? Já, ég oft er spurður að þessu og þá held ég að koma aftur að því sem við svona byrjaðum þáttina á sem er svona hlutverk og ímynd mig grunar að til dæmis þegar að vera að ringja í skjólstæðinga hér á bílistanum hjá okkur áfallega sálfræðimistöðinni þá kannski segja ég einhver, nei, ég er ekki að fara til raka löggu þannig að ég er ekki með það manneski í tíma Já. Ef hún er með ákveðna hugmyndur um mig hins að kemur það mjög oft fyrir að fólk hérna brosir og þú veist, já, ég man nú eftir þessu hlutverki og svona og hvað gerir svo? Svo erum við bara að fara að tala um manneskina sjálfa og við erum bæði eða báðir að komin ákveðum verkefni og það bara gleymist Já, og þú og þín person er bara hún algjönt auka hlutur þá áttu bara einblina á Já, ég meina, ég meina fólk kynnist mér Já, einmitt Þannig að þú ert ekki að hitta einhverja fígúru lengur Já. Og ég reyni að gera það þannig og ég segi við fólk hérna, byggð fólk að vera svolítið hreinskiptið við mig og segja mér að ég segi eitthvað vitlaust og ég byggð fólk líka að byggja annan meðferðaraðilega ef það er ekki eitthvað að virka sumir vilja kannski freka konu eða þú veist og þá er það bara ekkert mál en þetta er ekki vandamál Nei Varstu hrættur undir vandamál? Já, það var svo margir sem voru að nefna þetta um mig Já Og ég var að hugsa, já, þetta á getur að ganga Að ég hugsa bara, ef ég tekst þetta um mig Ég veit ekki hvað þið getið haft Jóngnar sem sálfræðing Skilur þið, maður er að sjá hann bara í tíða eða í smásáli Nei, til miður, ef það er langar að kynast Það er þess vegna sem þú getur það ekki Já, einmitt Þú ert að tala um einhverja fígur í sjónvarpinu einhver mann sem hefur einhverja hugmyndir Þannig að, já, ég veit ekki hverja sverja Spurningin væri kannski frekar, getur hugsað að Þorsteins sem sálfræðing eftir að kynnist þannig sem manneski Já, ég finnum að fatt í maður átti fyrmáli Já Sko, eitt sem er að koma inn að bara því tók eftir við erum búin að tala um þetta tunnu trilli, sko, þetta sem sagt tunnu trilla Til að færa tunnuna Já, trilla tunnuna, sko Hvað er það að segja? Já, bara til að trilla tunnuna kannski upp Já, en fara, það má svo þannig að rýbranda þetta sem sé tunnutrillin Já, það veitum hvað það er alltaf Já, nákvæmlega Já, en nú komum við inn í nokkrar fyrir um okkar spurningar
Og þetta er ekki hraðaspendingar, en þetta er samt svona... Það er koma eftir. Auðsvanlegt. Já, ok. Bara nokkuð þægilegt. Ok. Hver er besti grínistinn sem Íslendingar eiga? Besti grínistinn sem Íslendingar eiga? Ég myndi segja að núna sé það Ari Eldjárn. Já. Já, ég held að hann sé on top of his game. Ok, já, já, já ég... Ég var samt að uppistengja með þetta, en hann kom til okkur í Ari umbakaði mitt, sko. Fínn eldtaki fyrir því. Þarna, og hann sagði, sko, Ég við ekki að þeir eru mætt á Netflix að bjóst ekki vera að mæta aftur í Arion banka og aldrei upp í stand, sko. Ok. Við ekki að það, en hann er frábær. Já. Sko, að því hún minnist á Netflix, ég held að áhorf Íslendinga stjórnist mjög mikið af því hvað stendur endur boða. Af hverju til dæmis, sko eins og með hérna fóstbræður, maður sé bara ein og eina klippu á YouTube og það... Það er náttúrulega búið að spila endalaust á stöðtvö og endurflytja endalaust. Hefur þetta komið einhvern veginn á streymisveitu eða? Ég bara veit ekki. Nei. Já, jú, jú þetta, þetta var á þeirri streymisveitu sem að stöðtvö var með. Ég veit ekki hvað það er. Ég held að áhorfa á þessu séð sko rosalist. Já, já, þetta er, maður hefur tekið nokkur kvöldin í að horfa á þetta, maður er algjör veist. Algjörlega. Já, það er sem þetta Ari Eldjárn, eins og staðan í dag. Hann já, já, hann á það okkur langaði náttúrulega hrósaði fyrir leiksjörun í Stellu Blomqvist en við höfum komið inn á það síðan var annað, ég var aðeins að vinna smá heimavönnu áður hún komst í settið að bara lesa undirbóði og ég sá inn á IMDb að þú ert kreditaður á mynd hjá Steve-O er þetta bara einhver þvæla? Þetta er þvæla hins, ég skýn er ég kreditaður sem hvað framlega? Já, nei, þetta heitir Steve-O Autumn Bale heitir myndin og þú ert sko Þetta var eitthvað mjög skrítið orðalag, þú veist, það eru bara nokkri kreditaðir og það, man ekki hvað orðalagi var, innan sviða self-kreditit eða eitthvað svona bara... Já, sko, þetta er saga, þetta er, ef þú vilt heyra. Endilega. Jackass kom til Íslands og skemmti í háskólabjói og hann Ísi sem að hjá senu hafði samband við mig og bað mig að hýta upp fyrir þá. Ég hugsa að ég, þú veist, ég, Þorsteinn Guðmundsson Jackass, það er alveg sikkur meina rófinu, sko. Þannig að ég hefna, ákveð að gera bara smá flip og lét búa til svona tippabúning á mig. Ég var svona rísa tippi, með bara tippi hérna og bara með punginna fram hana og svo bara gati hérna með glerum. Hefur heyrt þetta kannski? Nei, ég okay. hef heyrt það. Og ég hefna... Mæti með þetta í háskóla bíó og það sem að symfónið var að spila og hátíleg og með tippabúning í póka og fer hann í kjallara sem að er búið sérfningin. Hún var bókstæðlega að spila þegar þú mætir í tippabúning? Nei, ég mætti ekki í honum. Ég var með hann bara með mér. Já, en þeir voru að spila hann. Já, já. Já, okay, já. og hérna, og svo fer ég þetta niður og þar eru sér gæjar, Steve-O og Bamp. Bamargera eða ekki? Já, og ég þekkti það nokkuð alla en þeir eru hana og rosalega skrýtnir og eru að drekka mikið og eru að bóra sushi hámísi sushi og þeir segja bara hver þú og ég segja ég er hana að hýta upp fyrir ykkur þeir bara það þarf ekki að hýta upp fyrir okkur og hvað ætlar að gera og ég segja ég er hana með tippabúning ætla að vera tippi og þeir bara yes ok þú gerir það þá voru þeir sáttir þá voru þeir sáttir þannig að það leiðu beið og kemur að sýningu og háskóla býja pakkað af úlingum öskrandi úlingum alveg og ég kem og gerir mitt uppistandi í þessum tippabúning og gekk bara vel og ég fer niður og þá er þeir bara að geta súsja ennþá og bara ok, þetta er ekki mitt sjó klæði mig út bara og tilla með þeim eitthvað og það líður klukku tími hann til að fara upp á svið og þá krakkarnir uppi var trillt þá var bara, maður heyrði bara húsi hristist að reyna að kalla á fram á sviði mjög skrítið stemning svo fara þeir loksinsinn á sviði og þá eru þeir með vodka, nei tequila og sítrónu og salt og þeir hella sítrónu í augun á sér og vodka upp í nefið á sér eitthvað þetta var allt svona og eru á skateboard svona og byrja svo æla á sviði. Ella, já. Og á miðju sviðinni myndast alltaf svona stærri og stærri ælupollur. Úff. Og þeir trikkið var, sem sagt, að reyna að stökku yfir hann. á skateboards. Og
sem að stundum tókst ekki þá bara láður í æliðunni af sjálfum sér og öðrum hana og ég stóð hann bara með tippumvöngi bara hvert er ég komið, hvað er þetta og hérna og fór bara svo heim og ég sagði bara, þú veist ég þurfti að segja konum mínu frá þessu bara áfalla með og hérna en mjög skrýtin upplifun síðan bara fréttið það að þeir tekið upp túrin þannig að það voru myndavélarnir gangi hvort að ég er á þessi vídeo eða ekki, ég bara veit það ekki en á einhvern veginn þá rata nafnið mitt inn í kreditlistan og ég fekk ekki borga fyrir það en þannig að það er skýringin á því þekkar þetta, þetta er frábær sag og ég verð eiginlega sko ég verð að spurja þig að því að þú hefur væntanlega komið í fjöldamörg viðtölu og fleiri slíka Ertu með einhverja skemmtilega bransasögu aðra reiðum hönd? ég veit ekki, bara hvað eða ég veist Má bara tengjast fóstbræður með leiklist eða uppistandi eða... Já, ég ekkert svona sem ég mani fljótu bræði Ég ekki bara sjá hvort hann kemur, Jú, poppar um Endur það, já Þátti búinn að spotta hann sko Algjörlega, ég tók bara Meitt Ég veit ekki, það er erfið að toppa þessa sögðu Já, þessi er koma eftir þessari Þetta var eins og við hefum átt að hætti til fiskákina sko, þetta er sér bara sko. Já, nokkulega Já, við svo komum reynda frábær skák upp úr því sko Já, hún var nú spennandi En já, þú hefur líka tekið átt í að sem er skaupið Já, ég samdi það í fyrra og hitti fyrra Mjög stoltar af því, þannig að við varum með Reyni Lyngdal og hóp sem að bara frábær hópur Ég reyndar ákvæðas vera ekki með í ár Ég bara vildi bara einbytta mér að nýri vinnu og einhvern veginn gefa mér svona frið til þess enda ég var mjög ánægð með skaupið fyrra og mér varðast það að ég vera ákveðið svona lokapunktur og mínu framlagi minnstu kosti bili þannig að en já, ég held að ég skrifaði fyrst skaupið með Reyni 2006-07 Reyni Lyngdal, leikstjóra Við erum góðu vinnir og höfum gert bæði þættu og bíómynd saman og þarna og það var skaup sem að fólk hataði en unga fólki elskaði og það bara einhvern veginn ákveðin tímamót sem urðu við það skaup og ég er mér ánægð með það þannig að ég hef alltaf verið var við það ef maður gerir hluti sem er svona svolítið kontroversial, bara gerir bara eitthvað nýtt og svona ung fólk er alltaf það fyrsta til að fatta það það er bara þannig ef þú ert með menntaskólana með þér þá koma hinir setna en segjum þú, ok, nú þú samir nokkur skaup verður þetta skjótið inn í bara að því myndist á, hefði verið ánægð með skaupið í fyrra no. ég man ekki eftir í langa tíma sko báða kynnslóðir að þegar maður er svona eiginlega stendur með fæturnar gættinni núna sko já. Bara báðar kynnslóðir eldri og yngri sem sagt bara virkilega fíluðu skaupið sem, þegar þú ert sem skaupið færi líka velja ekki bara handritið þetta líka hverju leika hvað og svo frammið Nei, við komum með tillögur kannski það en hérna yfirleitt er það nú svona meira leikstjórinn og pródúsjónin sem að séu það En er ekki erfitt að veist, ok, já, það var spurning sem ég ætla að koma að þú ert að sem skaup Hver er svona your average joke? Veist, hvað er það að reyna einbýna á? Það hlýtur að rosalega erfitt að plýsa alla. Það er búið að yngja upp í leikhópum. Við fengum Berglind og Mikael eða ekki sem voru að hjálpa ykkur í fyrra. Jó, sko, fyrr er það að meina hvert við menum við þegar við erum að skrifa. Já, og líka bara þú veist að því að þið munu aldrei ná, það er ekki... Það eru ekki hægt að ná skaupið sem að allir, hún er aldrei 100% ratio Ég er bara mjög einfaldar reglu, ég er miðað við sjálfa mig já. Ég geri það sem að ég er mjög langar að sjá já. Og það er einhvern veginn ekkert alltaf það sem aðrir er fíla en stundum Og oft líka, þannig að ég ætla ekki að tala sjálfa mig eitthvað niður með því En ef að ég fíla það ekki, þá er ég ekki að fara að berjast fyrir því Nei En í stórum hópi af skrifurum þá eru ólíka raddir. Já. En að vera svona crowd pleaser, það er eiginlega, þú veist, ég mynd aldrei nenni að sinna því. Nei, ok. Er hægt að vera fyndin og vera crowd pleaser? Ég held að ég sé ofmikill crowd pleaser til að vera fyndin, sko. Já, ég held að þurfi ákveðið svona, ákveðið
þú þarft að vera smá reptal til þess að vera grínisti og orginal. Já. Þú þarft að vera með smá bara, þú veist, fokkjum. Mm, já. Mér þú, sama hvernig einhver finnst þetta bara eins og Larry David sem að er frægur fyrir þetta þegar hann var með uppistand og fekk ekki hlátur, þá sagði hann, þið eru fávitar og labbað út af. Þið skilir ekki hvað ég fyndi. Ég er fyndi. Ég er ekki vandamann. Nei, nákvæmlega. Mér finnst það bara ágæti svona, það er svona dálítið góð afstæða, sko. Tókst það einhvern tímann? Já, ég, þú veist, ég hef alveg stytt prógramið mitt þegar að, þú veist, aðalega eða er ekki hlustað út af drykki og eitthvað svoleiðis. En já, ekki gert þetta, sko. Ég ætla að grípa hennan boltalóttið, því ég veit að það er spurningan inni, en ég ætla bara að taka hana. Þannig að, svona, kannski tvær spurningar stuttar, hefur átt bara uppistand það sem bara enginn fer að hlæja. Þetta er langur þátt. Já, það er bara að klárast. Það sem enginn hvað segir þið? Uppistand það sem enginn fer að hlæja. Já. Eða svona vandræðilegasta moment, sko, varstu ekki tíma bara að skemmta í jarðaför? Nei, ég reyndi að spila eins og trompet í kappa jarðaför og hérna, það var gaman. En versta momentið var eiginlega þegar ég var að byrja uppistandi. Það var skelfilegt, sko. Þá var ég ekki búinn að semja uppistandi. Já. Og það var maður sem heita Ólafur Þórðarson, sem var í Ríó tríónu, umboðsmaður, yndislegu kall. Hann hefði sambandið mig, er það að ká á Selfossi, við fá því uppistand. Ég sagði, akkurrið, bara þegar þú séð því fórsprann. Og ég sagði, ég bara, hérna, er ekki með neitt prógram. Og hann sagði, nei, allt í lagi steina með, þú ert svo skemmtilegur og þú gerir eitthvað sniðugt og svona. Og ég fór fram á baðherbyggi og horfi í spegil og sagði, er ég nógu skemmtilegur til að vera ekki með neitt prógram? Og ég sagði, já. Og hérna sem varst mín stærsti mistök. Þannig að ég mæti með mjög lítið prógram, var með eitthvað svona þóttist vera dálega fólk og eitthvað til að tegja tíman og eitthvað til að hræðilegt Hotel Selfoss einmitt. Og las fólk í gegnum þetta? Og það bara, fólk byrja bara úa og hérna, og svo byrja ég að klæmast eitthvað sem er ólíkt mér, ég fór að tala um sjálfsfróun og hérna, maður verið nú blindur á því og það var og það var kona, eldri kona á fremsta borði sem fór að gráta og það er nú fulllíkt bara byrja eitthvað svona maður nú og hérna, og ég skildi ekki, ég skildi hérna ekki takk fyrir en ég reyni eitthvað og svona þá kemur einhver bóndi og labbar upp á sviði og ætlar að taka mig mikrófón þetta er algjört disaster og ég fer að gera grína kaupfélagsstjórunum og þetta var var þið hent út að segja? Nei, mér var ekki hent út hann tók Larry David í lokin ég held ég að ég labbað út í þögn ég bara að segja það þetta var hræðilegt og þá hætti ég og ég bara Býtu, hvað ertu gaman þarna? Þetta er eftir fórsbræða, sko, ég er eitthvað 27 ára, kannski Og þú hugsaði bara, ég geti Já, nei, þetta er ekki fyrir mig, ég bara, ég mun aldrei leggja þetta á mig Kerðist í sumabústað sem kona mér beið þá eða kærast á þenn tíma og við bara duttum í það Og bara, já. Ég sagði bara, betta mín Aldrei þurr Þetta er ég ekki að fara að gera, hún bara, ok Og hérna Var ekki búin að eggja bílinn en það varst að gera það Liggur við Þetta minnst okkur veist að ég held ég að þau vildi ekki borga fyrir þetta einu svo skrifu Þannig að þú veist Þannig brasa sagði það Já, þetta var brasa sagði það, það var hengur hana Síðan hérna liðu einhverja vikur og þá var keppnin Fyndnasti maður Íslands sem að margir eru nú frægi fyrir eins og Pétur Jóhann og fleiri og þá var ég beðin að vera kynnir þar og ég hugsa að ok, ég hlýt að geta það og nota þá tækifæri til að byrja að búa til efni hita upp kvöldi, svolítið Jóhann Alfreð eins og hann gerir mig í Íslandi og allt einu bara eftir það þá bara er ég komin með efni búin að læra þetta Já. Þannig að það kom mér inn í þetta aftur en annars sagði ég bara hægt Það sko. Er ekki nóg að vera bara fyndið þú þarft að vera Nei, það er bara því miður ekki nóg en það myndi, þú veist, hver sem er þá gera þetta sko.
þetta er undirbúningur, þetta er rosa pælingar og ég myndi segja að bak við tvær mínútur í uppistandi er margar klukktíma vinna. En ertu oft, sko, þú ert með sal fyrir fram að þig, ertu oft bara, þú veist, hvað ertu mikið, þú veist, þú ert með handrit, hvað ertu mikið að lesa í salin, þú veist, ertu oft að breyta handritunum bara þegar þú ert mættir í mitt sjó? Já, já, sko, ég er ekki með handritbeinleins, ég fer yfir þetta í huganum og stundum æfi þetta bara með því að lesa þetta inn á tölvuna eða eitthvað slags, ekki með skrýf, ég er svona kannski punkta. Síðan þróast þetta í það að þú ert með ákveður svona pöns á sögum og þú heldur þeim. Þú ert ekki að fokka því upp fyrir salin, skilur við. Nei. En svo ertu með break í sögunni, þar sem þú getur nota eitthvað, þú er mjög algengt til dæmis að nota hérna að beina athyglinni að konu sem er hjátúskasti. Mm-hmm, og fer þá að gráta úr hlátri og okkur svoleiði, skilju, eða svara heckler sem að er reyndar mjög sjálfgjæft á Íslandi. Já, Jimmy Carr gerði mikið. Já, en það er ekki íslensk tradisjón. Nei. Það er mjög lítið gert á Íslandi og ef það er gert þá er það bara einhvern veginn oft óþægilegt. Tekur þú, hefur einhvern veginn tekið í hecklerana aðeins? Já. Já, en það er svo ójöfbaðar átta. Já. Ég er upp á sviði, allir halda með mér, ég er með mikrofón. Já. Og maðurinn, þú veist, það er, við Pétur lentum í slæmu í gamla bíó, þá vorum við saman með sjó þar. Það var einn hekli sem var bara út úr heiminum, sko. Ég held hann að vera eitthvað um liðið. Mastu hvað hann sagði bara eitthvað bull. Hann svo, já, nei, og hversu, og þetta, og ég kem niður og segi, Pétur, það er gæjana, hann er að trufla. Ekki reyna mikið, þú veist, Pétur þrjóskar en anskotinn, hann reyndi að ná honum einhvern veginn, en enda bara með því að við náum í mannarna aðstofa mann, gamla kall sem bara hentur hann út. Já. Og í eina skipti held ég sem ég hent manneski út. Já. En hann, ég held að hann hafi verið, sem svo þess að við segja, á okkurum efnum. Já. Og það var ekkert lógist, það var ekkert hægt að Nei. Gera djókur í. Nei, ok. Ég leita það nátt. Algjörlega. Ég tala rosa mikið stakar. Þarna, já, við hérna. Stittið í spurningalistan bara. Já, það ætla ég að velja vel. Ok. Uppáhalds atriði úr fóstbræðum, eitthvað sem stendur eftir? Já, bara einhver, nokkur atriði. Í mér þykir voru að vænt atriði sem að ég skýrði blikksmiðir kærleikans. Það er frábær skets. Maður stendur á hann. Já. Það er að gæðin sem finnum miða. Já, finnum miða fyrst. Ja, þetta er geggjað skets. Ég hef ekki nú væntum því, Sigurður. Hver er með þetta? Hver er með þetta? Og þetta er svona rosa, svona erfið, svona kalla stemning. Kemur Sigurður og segir, ég veit það ekki. En mér er þetta mjög falleg hugs. Já, ég með. Og segja hittir öllu. Ég hef bara að segja eitthvað, mér þykir Na, þetta á stað í hjarta mínu. Ég vann í blikksmiði og hérna, mann eftir þessar stæningu, ég var á svona stansavél sem er svona bóti byggingajafn, svo fyrir byggingamót og ég mann eftir að kom upp í hádegi, kaffi, í mötuneti og ég var ærandi hávaði í útvarpinu. Og ég kalla eitthvað, vá, akkur er hátt stillt, ég man ekki akkur... Akkur sem ekki bank í ofnunum eða? Já, nei, akkur er útarpið svona hátt stillt og þá sneri sér einhver við, ha, þá voru þeir heyrnarlausir og það vantaði putt á þá. Og þá hefði sagði, mín framtíð sem blikksmiði, hún er ekki kort á hann, sko. Nei, ok, þetta er skemmt, mjög skemmt fyrir skets. Ok. Við erum bara að taka hraðspíð Jú, bara já, rétt grínið að drama. Ég er yfirleitt sopnaður þetta liti, sko, hann er að... Grínið að drama? Já, að leika í grínið að drama? Að leika í grínið að drama. Ég á það svona eftir að leika í drama. Já, ok, þú ert ekki drama þarna í stælu, en þú ert samt ekki gríni. Nei, akkurat. Þannig að, sko, ég hef komið inn á það, þú veist, ég get eiginlega ekki gert upp á milli þess, mér finnst ég vera svona búin með kvótann í gríninu. Já. Þannig að ég var alveg til í að prófa
að taka drama. Það er eitt sem ég verið að hrósa Þorsteini fyrir og það er atna, myndin atna, sem að ég verið ekki fengið næra mikla sem er atna, maður eins og ég. Já, ok. 2002 eða eitthvað. Með Jóni. Já, það var frábær mynd. Já, takk fyrir það. Ég hefði mjög gaman að henni. Bara, og ég mælu með að fólk sem er ekki séð hana kíkja á hana. En þá er komið að... Erum við komnir að hraða spurning? Þorsteini þreyttur hann að gæti vera svakur í vitleysu. Gamli kallinn, sko. Það er búið að þreyta. Eins og Albaninn hérna. Því það er sama tækni, sko. Já, já. Ertu klár? Komin í stærleikar? Já, ég held ég get ekkit undirbúið með fyrir þetta mikið. Nei. Kókum við þetta bara. Besti leikar sem þú eru leikinni? Bessi Bjarnason. Bessi Bjarnason? Já. Veit ekki sem hver, já. Besti Bjarnason er? Nei, ekki heldur. Ok, ég bara, þið verðið að kynna ykkur það. Já, kúklu maður þér. Betur að því að einhvern tímann. Næst þér erum við. Vá. En já, nú verð ég að halda tempóinu. Út sestu niður, út af Petersen. Og... Á Petersen? Nei, bara út að borða. Já, út að borða. Og þjónninn kemur og hann spyr hvað maður bjóður að drekka. Og mátt velja hvað sem er, bara allt í búði. Já, ég myndi byrja bara á rauðvínsglasi. Já, hvernig, einhver sérstu við? Já, ég helst svona freka þung svona frönskvín. Já, Búrkondaginn ok. Uppáhalds staður í heiminum? Uppáhalds staður í heiminum er bara Ísland og Heiðmörk. Og bara, I love it. Já. Heiðmörk, já, ok. Þú ertu að velja eitt stað til þess að vera restin á lífinu ekki á Íslandi? Cambridge í Englandi. Já, geggjur. Enda fræðið maður. Já. Önnur hobby en skák, leiklist, sálfræði? Tónlist. Já, þess að þá ætlir líka að taka með þess að við erum búin að báður sem er trompet og fótbolti. Eitthvað annað en það? Já. Já, ég horfi mikið á vísindavídeó á YouTube. Ok. Og yfirleitt þannig þau minna sig skil því betra að fíla, já. Ok, já. Hvað er að skemmtilegast við leiklistina? Ha? Hvað er að skemmtilegast við leiklistina? Samstæðsfólki. Hvað er að skemmtilegast við sálfræðina? Sjúlíkanir? Fólkið sem ég hitti. Já. Syngið að tralla? Syngið að tralla? Já. Tralla, allveg væg. Já, mamma. Ég sagði mitt á hann að sagði þegar hefur hrókin og sagði, ég ætlaði eins að tralla eða ég bara. Þetta er einhvern og orða okkar sko. Finnast þið vinnuðin? Ha? Finnast þið vinnuðin? Já, ég, sko, Ari er svona professional fyndnasti gæinn en ég myndi svona í lífi mínu, þá myndi ég segja Höskuldur Harri sem er vinur minn og þið þekkið ekki. Já, nei, ég myndi. Skemmtilegasta minning á leikferlinum? Skemmtilegasta minning á leikferlinum, er það menn í sjónvarpi og allstaðar? Sem leikari. Mátt líka að taka eitthvað sálfræðtíma sem það varst mjög skemmtilega. Ég veit ekki. Ég held að það var svona, það var mjög gaman að leika með Helgubru og við vorum að leika á skemmtistað þegar við vorum bara að byrja nýjútskrið. Upp á siðregla í sálfræðinni? Siðregla? Já. Að veita viðandi meðferð. Já, mjög góð regla. Það eru bara ekki allir sem gera það, þannig að þú veist, það er bara mjög mikilvægt. Nei, það er hárvitt. Já, uppáhaldsverk á ferðinum, þetta er sjöfisvöldingi en samt öðruvísi. Uppáhaldsverk? Já. Á, ok. Og þetta er hraðspurningar þannig að þú ert ekki svara rétt, þú ert bara að svara fyrst sem kemur upp í hugann. Ok, Fólksbræður. Fólksbræður, Jón Gnær eða Sigurjón Kjartason? Þetta er ekki sangið spurning. Nei, sjálfsögðu því, nei, já, að sjálfsögðu það pass. Ég segi bara Sigur og Gnar. Aldrei áttu leika, aldrei áttu tepla. Nú ertu komin eldri árin. Ég tepli svo lítið að ég myndi ekki sakna það, sko. Æ, ok. Þetta var alltaf kurteisislegt svar með því hvað þú ert væntanlega staðfastur. Já. Já, takk. Uppáhalds lag? Uppáhalds lag? Ég ætla, mér þess að gera þetta erum tvinni, af því tónlistilega sinna þér, uppáhaldslag, hljómsveit og tónlistilega stefna. Ok. Ég veit það ekki, bara öll lögum með Miles Davis. Ok, Miles Davis. Já. Og ætlum við þá að segja jazz líka? Já, jazz. Já. Svona ekki allu jazz, en já. Já, ok. Efnilegasti leikari á Íslandi? Efnilegasti leikari? Já. Ég er að sjálfsögðu að fara að segja sonur minn, Hlynur Þorsteinsson. Já, skemmtilegt.
Þú vilt kannski taka sem spurninguna eða mannst hana, annars hætti ég ekki taka það. Má ég segja? Jú. Hvað kostar klukkutíminn í Þorsteini Guðmundssyni? 18.5. Mjög gott. Og þá... Ekki krafa lokaður það? Jú, nei, lokaðurinn er alltaf þessu. Við viljum þakka sjálfsögur Payday, Dominos, AHA, Motif, Hreifli, sem að ætla skulda okkur heim og gera það vel. Kemi og Dominos Nova, takk hérlega fyrir áhorið sem og öllu sem hlustu og sjálfsögur Þorsteini Guðmundssyni. En við endum þetta alltaf eins. Hvað er það mikilvægast í liðinu? Mikilvægast í liðinu, ég held að sé kærleikurinn bara. Já. Já. Frábært. Herri, takk fyrir ekki að lækka.